Ay, tengo frío. ¿Eh? Sí, ay no, manches. ¿Tú dónde eres, Adrián? ¿De aquí de Monterrey? ¿Originario de aquí? ¿Originario de aquí? Sí. Te la volaste. ¡Corretealo! ¡Corretealo! Aquellos que nacieron aquí se los mandan a otro lado. Ya. ¡Vamos! ¡Vamos! ¡Vamos, Dani! ¡Vamos, Dani! ¡Vamos, vamos! ¡Ay! ¡Dale! ¡Vamos!